Kadokave kachinghon KAT News kelang rat do-an abangphu bangphi aphan setame pini abirta along pen kardom nangpajir-iklo. Tovar Krongpli Section 6 kaparlo along longle ahemphu atum compensation atangka kachelongdun nangji aphan ARO asai hem along chingvai nang pu alam ateng pen banghini atum aphan toidunlo. Diphu ARO asai hem along kachingvai kechengchit apor ahut tangka nangkademand pu akoi pisi mondol atum inghap ingkirchek pen banghini aphan thangbak be pen areng ahu kapaso. Kali lapu kali, chephong ri komarli arleng ejan ke hut. Mo pen lapu. Kali neli ke nangliphan nangchephong ke. Nangli chephong ke. Pupe, pupe, pupe. Choklo ti. এতিয়া নহয়, এইটো 1 মান্থ আগৰৰ কথা হয়। আমি তাত পাঞ্জা লোকেল, আমি এটা ৰেপ্ৰেজেণ্টেটিভ হৈ আহিছিলোঁ। তেতিয়া আমাক মানে তাত লোকেলবিলাক আমাক আশা কৰি মানে তেখেতে মণ্ডল আৰু এছকে বুলিতো নহয়, মণ্ডল তেখেতে গ্ৰাউণ্ড থাকাবিলাক, গ্ৰাউণ্ড চোৱাবিলাক তেখেতে মানে 5 বিঘা জেগা বেনিফিচিয়াৰীৰ পৰা 2-3 বিঘা তেনেকুৱা পট্টা কৰি লৈ কিনা মানে বেনিফিচিয়াৰীৰ পৰা মানে ফ'ৰ্চফুলি মানে কিবা এইটো কম্পেনচেশ্যনৰ টকা ল'ব বিচাৰে। আৰু লোৱা বি হৈ গ'ল, power of attorney কিছুমানটো এইটো চাইন কৰা হৈ গৈছে। এতিয়া কিছুমান একাউণ্টতো সোমাব হৈ আছে। তেতিয়া তেখেতে আমাক বেনিফিচিয়াৰীবিলাক কল কৰি আমাক মাতিছিলে। মাতা পাছত আমি সিহঁতৰ লগত কথা কৰি তেতিয়া যোগাযোগ কৰি সিহঁতে কৈছে যে আমাৰ তেনেকুৱা তেনেকুৱা যদি তেন্তে সহায় কৰিব পাৰে বহুত ভাল হ'ব। তেতিয়া আমি আমাৰ টিমবিলাক, এইটো দুইজন নহয়, আমাৰ টিম আছে, আমাৰ টিম পৰা তাত গৈ ভিজিট কৰিছোঁ। কিছুমান আমাৰ লগত ভিডিঅ' ফুটেজ আছে, বেনিফিচিয়াৰীৰ এভিডেন্স কিবা সিহঁতৰ উইটনেছ দিয়া আছে। ইয়াত জইণ্ট ছেক্ৰেটাৰীক আমি কমপ্লেইন দিছোঁ। জইণ্ট ছেক্ৰেটাৰীক কমপ্লেইন দিয়াৰ পাছত তেখেতে আমাক কালি আহিবি, পৰহি আহিবি তেনেকুৱা মাতিছে আৰু মাতা মানে লাইক 15 টাইমছমান আমি মিট কৰিলোঁ তেখেতৰ, মানে জইণ্ট ছেক্ৰেটাৰী আৰু তৰুণ ৰংপি মাজে মাজে আহে, সিও মাজে মাজে মিটিঙত থাকে। তেতিয়া লাষ্টলিটো তেনেকুৱা হৈ কথাটো আগবাঢ়ি বাঢ়ি এতিয়া কিছুমান বেনিফিচিয়াৰী একাউণ্টত টকা সোমাইছে। আৰু ৰিচেণ্টলি কথা, মই বেনিফিচিয়াৰী নামটো নোলাম, তাৰ বেনিফিচিয়াৰী একাউণ্টত পৰা মানে তাক যিমানটো পাব লাগে তেখেতে 40% পাই আছে, 60%টো মণ্ডলৰ সিহঁতৰ একাউণ্টত গৈ আছে। আৰু যদি কিবা এটা কথা ওলাব বিচাৰে, তেখেতে টকাটো পেণ্ডিং কৰি দিয়ে, টকাটো মানে হোল্ড কৰি দিয়ে। তেতিয়া এতিয়া বৰ্তমানটো যোনটো বেনিফিচিয়াৰী আছে, এতিয়া কথাটো উল্লেখ হৈ গ'ল নহয়, এতিয়া সিহঁতে কথাটো নক'ব, এতিয়া মানে উইটনেছটো নিদিব। তেতিয়া এইটো পাছত জইণ্ট ছেক্ৰেটাৰী ছাৰে আমাক 7 তাৰিখ দিনা ফোন, মানে তাৰ লগত লগ কৰিছোঁ, অৰেলি কৈছে যে তহঁতে এতিয়া মোৰ টাইম নাই, মণ্ডল এইটো তৰুণ ৰংপিৰ লগত কথা পাতক। তৰুণ ৰংপি মোৰ নম্বৰ লোৱাৰ পাছত আমাৰবিলাক যোগাযোগ হৈ আছিলে। তেতিয়া আজি আমাৰ কথা পাতিব, আলোচনা, মানে কথাটো চলিউশ্যন আনিবলৈ কথা আছিলে। লগ পাই পেলাই তাত মানে সিহঁতে লগ পোৱা নাই, মোক ফোন মাৰিছে, দুই তিনিবাৰ মান ফোন মাৰিছে। মই ভাবিছে যাই লগ কৰি কি লাভ মণ্ডলবিলাক লগত। তেতিয়া মই মণ্ডলবিলাক লগত লগ কৰা নাই, লগ নকৰিম বুলি ভাবিছিলোঁ। যে তাৰ দুইটা মিছ কল অহাৰ পাছত মই কল কৰিছোঁ, তেখেতে কৈছে 5:15ত আমাৰ লগত লগ কৰক, আমাৰ কিবা আমাৰবিলাক চব মণ্ডলবিলাক হ'ব, যোনে যোনে যাৰ মাটি, বেনিফিচিয়াৰৰ মাটিত 5 বিঘা জেগা, 2 বিঘা, 3 বিঘা তেনেকৈ থকাবিলাক আমাৰ তাত চব তাতে থাকিব। সিহঁতৰ লগত আলোচনা কৰিবি, আলোচনা কৰাৰ পাছত মানে সিহঁতে সিহঁতক কিমান দিব বা কেনে neli nangthanpo, non ajek beneficiary atum phone nangchecall he. Nanglitum account lason lason mane amen than inut bak beneficiary amen. Mane nang, amen nangthan thek. Mane list nangpidet po latum si account hold check titi. Lasi neli arjulong inut kelong nangji adim, 1 crore kelong nangji adim pulo tangte latum 65 ko beneficiary man 35. Lason aja si kipipi. Lasi mondol atum jongjong atum bang amen pen, apin ala beneficiary a-consult ene pin beneficiary chinidunde pin pen patta kuridet adim ta do. Si lason dopik amatsi laso alam nelitum laso aphuthak kechesong alongsi alanglitum nelitum aphan chesong nangnelo, non pen nangtum vanglang ma pu ajat si nangkarju. Lasi netum lahai alam ke official along le damde pute, ARO office le damde pute netum nalo dampo. Rong gaonbura along ke suli detpo mati. Lasi nelitum aphan nangkether ta do, lapen main alam abang ke hala Tarun Rongpi pu abang ke pre-plan murder lake. Netum Tarun Rongpi la alangli pini an humpu tida. Chiselam lo. Netum nangtheng khaibong akabong long akethe kangnep akangtang mansi nangtheng. Nangtheng. Oh. Lasonsi kebor-ilo, inghap kangkir amening akaprek avedetlo. Inghap kangkir tar mane nangtheng, nangpathithedet setame nangtheng, rop rop nangtheng-ipo, nelitum aphan lapusi nangvarchorpo pusi mathalo. Oh. Tadi nanglitum nangtheng itu bang, bang, bang. Ene mainly nangtheng abang athom. Setame an tame nelitum aphan nangketheng along involvement do athema to inghap ingkirthip latum inghap nangku abang jok ta ave, lapen nangkerapdun abang neli si alangliphan rapdun chot titi. Jok ta nangphakdun abang ave. Ante laso ketheng along ke mondol atum bang ana mondol dolo amen than ma? Laso ketheng along abang neli Tarun, Tarun aphan anve chini setame mondol along abang pen ke a video do neli a video nangpipo, nangketheng abang chin-ot ta neli do. Lapen inghap kanghap abang neli do. Lapen la thik laphan ari-ot dong, mane dam nangnelang, chingki nangnelang pu amatsi latum abang aning chepathi ha. Nangliphan konat lo nangketheng nangru? Neliphan nitehang nangthenglo, lapen neli ri jo lake. Kaibong mesi nangtheng, kaibong mesi nangtheng, kangdunlo. Nanglitum aphan nangpathi aphansi nang-bor-ilo. La nangpathi aphansi bor-ilo. Lapen netum aphan defame kakuri ke lahenlo je netum 1.5 crore hang pu. 1.5 crore pu ke alangtum netum aphan nangkechok bom ahut si ningje bom chot. Oh, lapen alangtum mobile check pute netum aphan nangkechok kosonsi kecheng pen nangkechok ma sop alangtum along dulak. Alangtum mobile along. Alangtum methang si video bonai, amatsi neli ta menmen video bonaidundet. Evidence aphan alangtum si first video kabonai paprang lake. Ahok ahok ke alam abang ke. Nanglitum 5 crore si kehang pu, laso alam ko-an ahok? 5 crore kehangji ke neli ta komatsi hadak. Joint Secretary pen lason son ma nanglitum aphan, nangli Tarun Rongpi pa. Kali, kali, lake ahok he alam abang ke, lake aphi alangtum kechepajokji, non ke nasi kejokji alangtum. Nelitum aphan nangkechok a video ke dokok mati. Nelitum aphan non nangkepasungji a video ke alang evidence avedetlo. Adi pensi ningje chot, lata with video, alangtum audio ta ave, thangta ave. Nangpaklang non netum aphan chokche te nongme ma jail nangbeng chok. Tangte nanglitum organization hisap kali si netum manja local as a rep. Tum jongsi longdunvekji pulo tangte nelitum chepadupipo pu alam lo. Anpar abang ke pini abang ke pre-plan lo alangtum, nanghanglo jatlo. Amethang si nangke-call ta nangke-call. Kalang. 5:30 malom lo, netum hadak arlo kelut, nelitum lutlo jatlo, anpar ke alangtum abang pulo, ini lo, alangtum abang kroikre. Alangtum kopilo lahai longle akhetro nangchejokdun nangji akam. Alangtum nangpulo, amatsi nelitum ke rat aphan ke klempi nangkoklo as a social worker. Amatsi nelitum ta kroikredetlo, amat kethurlo nelitum kevangpo pu. Amatsi neli ri abang nangtum unhetlo, anpar ke la Raju Rongchehon abang ke inghap nangboncheklo. Inghap boncheklo, anpar ke arlo abang ke nanglitum aphan video nangsendpo, gute do-etlo. Ante nangliphan dai ko-an nangtheng? Documents pura ase. Tarun Rongpi, বেলেগ section মই ক'ব নাযাওঁ, কিন্তু section 6ত তাৰ নিজৰ নামৰ পৰা 11টা আছে, তাত ঠাই আছে, হা। আৰু তাৰ ছোৱালী প্ৰিয়া ৰংপিপি, চেৰতালিন ৰংপিপি, তেখেতৰ ভণ্টি নে বাইদেউটো নাজানো, কিন্তু কুংৰি ৰংপিপি আছে আৰু তেখেতৰ দাদা নে ভাই নে ৰমন ৰংপি বুলি আছে। মানে পৰিয়াল গোটেই? হয়, গোটেই পৰিয়াল। আচ্ছা, তৰুণ ৰংপিৰ মাটি আছে নে নাই? আছে, আছে। Alang main vek pen 11ta do. Nelitum gutei along le binong do ma? 6 number sectionot. Nelitum gutei a list nangpiji, nanglitum aphan. Te alangtum amethang along. Amethang alongle do mane patta nangbonai nangselam pipo pu alam pen alanglitum lason kacheplang. এতিয়া কম্প্ৰমাইজ কৰিব নেকি আপোনালোকে? কম্প্ৰমাইজ মানে, কম্প্ৰমাইজ ঠাই যদি আমি আহিব বিচাৰিলে আমি FIRও নিদিলোঁ হয়। এইটো কাৰণে আমি কম্প্ৰমাইজ কৰিবলৈ নিবিচাৰোঁ। এইটো মানে rat aphan chesong pivekji, lapen ke solution ta. Te ahokpet ke nanglitum kopi athisi mane laso ahut ke? বাকী হিচাপত দিব, তাতে আলোচনা হ'ব বুলি কৈছিলে। Ilo tangka kehang do ma nanglitum? নাই, nelitum tangka hanghe, আমি তাক টকা খোজা নাই। 1.5 crore পইচা kehang. Hanghe, hanghe. Nelitum aphan defamation lasonsi nangpi. আমাক ডিফেম কৰিছে যে আমি বোলে 1.5 crore টকা খুজিছে। কিন্তু আমি এনেকুৱা খোজা নাই। তেখেতে ৰুমত মাতাৰ লগে লগে আমি কৈছে, আমিতো এইটো তন্তৰ একাউণ্টত সোমোৱাৰ পাছতে বেনিফিচিয়াৰীক দিব ক'লে আমি মানিব নোৱাৰে। আমি মানিব নোৱাৰে, আপোনাৰবিলাকতো ডাইৰেক্ট লাগিলে একাউণ্টত, তেহেঁতৰ একাউণ্ট সোমাই দিব লাগে। কেলে কিছুমান এতিয়া B pending holding হৈ আছে। তাৰপিছতে ফাৰ্ডাৰ ডিছকাশ্যন হৈ আছে, ডিবেট হৈ আছে। সিহঁতে কৈছে আমিও কিনিছোঁ, আমিও তেনেকুৱা। তাৰপিছত একজন মানুহ কিনিব পাৰে দে, ঠিক আছে, একটা এমপ্লয়ী মানুহ, একটা এমপ্লয়ড, একটা যোনটো লেণ্ড এণ্ড ৰেভিনিউত থকাবিলাক, তাত লিংক হোৱাবিলাক যি যদি 15টা, 20টা তেনেকুৱা যদি হয়, মাটি হয়, এইটোতো কাৰাপশ্যন আৰু ইলিগেল নহ'লেতো কি হয়? সেইটো বিষয়ত ইয়াতে চব আছে, ইয়াতে ডিটেইলছ আছে। তাৰপিছত কথা পাতোঁতে পাতোঁতে মই উঠিছে, সিহঁতৰবিলাক লগত, তাৰ কাৰণে ৰখাইছে আৰু যাব নালাগে, ৰখক, অলপ আলোচনা কৰিম। আমি উঠি গৈছোঁ, আমি ডিবেট কৰিব অহা নাই, আমি যাম বুলি কওঁতে উঠোঁতে তাক ৰখাই দিছে আৰু এনেকুৱা টানা টানি কৰোঁতে তাক হাত লগাই দিছে, তাক মাৰিছে। তাৰপিছতে মই গৈছোঁ, ছাইড কৰাইছোঁ, একবাৰ ছাইড হৈ যায়, আকৌ তেখেতে আকৌ মাৰিব বিচাৰিছে তাক, মাৰি আছে তাক মানে কণ্টিনিউছলি। মই তিনিবাৰ ৰখাওঁতে যাওঁতে কোনে মাৰিছে? তৰুণ ৰংপি আৰু আছে দুইজন, তিনিজন আছে আমাক হাত লগোৱা। বাদ বাকীবিলাক তৰুণ ৰংপি কপি তৰুণ ৰংপি মণ্ডল। বাদ বাকীকেইটা দৰ্জা বন্ধ কৰি দৰ্জা বন্ধ কৰি দিছে। ভিডিঅ' আছে, মই ভিডিঅ'টো দি আছোঁ। তাৰ পাছতে সিহঁতে ডাইৰেক্ট কৈছে, "তহঁতে টকা খুজিব আহিছে।" ইমিডিয়েটলি এনেকা মানে ফটকে মানে কথা ওলাই দিছে তেখেতে। "তহঁতে টকা খুজিব আহিছে।" টেবুল কেটেং ইয়াত অহ, লাগে, wrong, this is wrong. আৰে, কেনেকা টেবুলত দাঁত মাৰিব? টেবুল পৰা বহুত দূৰ আছে আমি। এতিয়া কেছ দিছে নেকি সিহঁতে? মই কেছ দিছোঁ, তেখেতেও কেছ দিছে। এতিয়া সিহঁতে কৈছে বোলে আমাৰবিলাক টকা চকা খুজি, কল ৰেকৰ্ডিং আছে। ঠিক আছে, দেখাই দিয়ক। যদি আমাৰ ওপৰত যদি আমি যদি কিবা ৰং কৰিছোঁ, আমি আইনৰ হিচাপত আমি লাগিলে আমি শাস্তি, একো কিবা নাই, আমাৰ একো প্ৰব্লেম নাই। কিন্তু তেখেতে মোক এনেকা লগ কৰি আমাক প্লেন মাৰ্ডাৰ কৰিব বিচৰাটো, এইটো কি হয় মানে? এটা গভৰ্ণমেণ্ট এমপ্লয় হয় নে এটা দাদাগিৰি নে গুণ্ডা কৰি আছে, সেইটো মোৰ সুধিব মন যোৱাটো এইটো হৈছে। আৰু ভুৱা বেনিফিচিয়াৰী নামত তেওঁলোকে ভৰাই দিছে নেকি? Lason bor-ilo, mane neliphan ke la neliphu si nangkethenglo mati. Lake neliphu nangketheng. Nangliphan nangkehang ke kopi athilo nang? Neliphan nangkehang abang ke compromise nangpo ma sephan si nanghang ma kopi aphan le? Laso alam lo, mane solution vang nangpo jalo. Mane malo nanghang ke? Nanghang ke Tarun Rongpi, secretary. Nanghang ke komentu lo nanglitum aphan mane la. Hai, chingki na komentu pen lo. Secretary nangketoi ke? Nangketoi abang ke 7 tarik. 9, 9 di, 9. 9 arni nang, 9 arni nangpulo je laso 11 pini arni lo he. Oh. Pini arni abang ke la mondol atum aphan phong chetong nang neliphan nang request lo. Anpar abang ke, thik ase, a solution jongsi vangji.